Ynys Môn, Ynys Cariadon ac Ynys sy'n gartrefi'r tywysog William mae ddyweddu Kate Middleton. Y ddau erbyn hyn yn galw eu hunain yn Anglesonians, Môn-wisoniaid. I ddathlu'r uniad mae S4C wedi cael mynediad ecsgliwsif I barti cyn briodasol rhywle ar yr ynys. A bydd pawb yno gan gynnwys y chwpl brenhinol eu hunain. Ond nid yn nhw fydd yr unig Wil a Kate yn bresennol. Pwy felly fydd y par cyffredin ddaw i'r brig a llwyddo I ennill eu lle ymysg y mawrion. Un ynys, un diwrnod mewn hanes, un cyfle I un cwpl lwcus. Y tywysog William a Kate Middleton I Wil a Kate enwau'r blaned, ond yn ystod yr wythnosau dwytha mae S4C wedi bod yn chwilio am Wils a Kate eraill sy'n trigo ar Ynys Môn. Para cyffredin sy'n rhannu'r un enw a'r un awydd I fod yn genhadon i'r ynys ac I Gymru. Stand by a cue Kate. Mewn cyfres o rowndiau rhagbrofol, mae'n Wils a Kate wedi gorfod profi hunan yn deilwng o'r gwahoddiad ecsgliwsif I fod yn rhan o'r dathliadau. Ond os am fod ymhresynoldeb brenin y dyfodol, roedd yn rhaid yn gyntaf i'r cystadleuwyr brofi I bod yn adnabod eu cyrtsis o'i corgwn, eu wax jackets o'i Windsors, a'i Bugs Fizz o'i Bugshot. Ond nid pawb oedd yn gallu torri'r mwstad. Sut dath I? Job deud. Ers pa bryd mae gynno Henry ddieth? 12 gwraig. Dwi'n meddwl bod fi wedi cael y cyrtsi rawn. Di wedi'n gwahaniaeth nes i'n ambywio'n iawn, chwaith. Dwi rili eisiau cyfarfod Kate a Will fyd. Siwr sy'n ni'n mynd ymlaen yn ddawn, ynddi? Mae rhai pobl yn dweud bod ni'n debyg fyd, ynddi? Bellach, dim ond 3 chwpl sydd ar ôl yn yr as, ond pwy ydyn nhw? Helo. Iawn? Ia, dim I fi mae hwn, i'n wraig. Kate! Yes? Dwi'n meddwl bod chi wedi bod yn disgwyl amdan hwn. Be ti wedi gael? Mae ysyd. Ie. Ie. Go online nawr. I'll call you back. Hiya. Connor, come back. It's not what you think. It's S4C. Helo! Sbello'n gymchada. Ti'n falch? Yn y ffeinal? Gret, briliant de. Diolch yn fawr. Ddewch chi ti am banad? Gyda banad nhw? Ie, wel panad, ia? Da ni di curo. Oh my god, da ni di curo. Kate, da ni di curo.